Wel Huw, diweddariaeth bach iddiw, ti di seinio Steve i'r garfan, be gyd i ddweud amdano fo? Mae'n gyda lot o profiad. 42, un o'r ddau pobl yn gofyn i lle mae dos paso beth fel yna. Ond dwi'n meddwl os mae pobl wedi gweld be mae wedi gwneud, be mae wedi dod ato ni yn y friendlies yma. Mae wedi cael profiad, ti'n dweud, mae wedi chwarae dos Gymru. Sy'n lot o chwarae fel mae'n dod o gwmpas ac wnaeth o dod un o ddau'r chwarae ifanc yma trwy efo ni. So be dyn ni'n trio roi o'i ffwr y cae, wnaeth o mynd ymlaen ar y cae dyn ni. Ia, mae yma adio dipyn o experience i ni, dydy, yn cefna. Yndi, ti'n meddwl, gen i Gareth mawr, y gofyn sydd ni'n mynd i llenwi'r traed hwnna, ond Steve yn un efo, a mae gen i lot gwell o profiad. Fel ti'n dweud, mae wedi chwarae dos i wlad o, wedi chwarae yn y gynraedd yma blaen, mae wedi ennill y gynraedd yma, a fel ti'n dweud, yn y gem yma wedi gwneud, mae wedi rhoi y profiad, mae'n siarad am dda, mae dal, mae wedi symud y bel o gwmpas, so y ffordd yn ei chwarae yn eitha siwtio Steve. Ac sôn am y gemau gyfeillgar, beth ti wedi gwneud o'n nhw fyny fan Huw? Mae wedi bod yn ddiddorol. Dwi'n meddwl mae pobl wedi gweld ffordd arall mae wedi Cynarfon chwarae. So blwyddyn diwetha ni efo lot o cyflymdar, boes mawr, tal a Andros y Ffit. Rwan dyn ni ddim cweit mor tal, ond dyn ni lot mwy technical, dyn ni cadw'r bel. So gobeithio, bydd o'n massive change i fi fel rheolwr. Be ti'n trio ddeud Huw? Ie, wel, dwi'n methu fforddio chwaraewyr efo technical fel ma, ond dyn ni wedi dod un o ddau fel ni'r garfan rwan. So mae Dian wedi dod i fewn, mae Danny Gost wedi dod i fewn. So mae gen i chwaraewyr rwan sydd wedi ymlacio ar y bel, mae Steve yn cyfforddus ar y bel, so Rob Hughes yn cyfforddus ar y bel. So dwi gorau newid fel rheolwr hefyd. Ddim rhaid fi just rhedeg a bod mwy ffit na tîm rwan, rhaid ni bod mwy glyfar ac edrych ar ôl y bel. So bydd o'n lot o profiad i fy hun ac rhaid i fi dysgu sut ydyn ni'n gwneud o hefyd. Ac felly, yr garfan ei hun, wyt ti'n hapus i fyny fan? Dwi'n hapus so far, ond mae'n y ddau lle i dod un y ddau fewn. Dyn ni dal yn trafod. Dim ond y fi yn. Mae pawb yn settle fel yna. Os ni wedi cyrraedd Ewrop, os ni gyd yn y dystyd. Ond ti'n dweud, dyn ni wedi gorfod rebuildio eto. Falle mwy na blwyddyn diwetha. Ond dwi wedi dod â lot o gallu i fewn. Ond dwi dal yn edrych am un y ddau, ac os mae'n gwneud ni'n gryfach, newn ni dod i fewn. A mae hwnna'r support efo'r bod a'r chairman hefo fi. Gret, diolch Huw. Diolch fawr ti.